Tere, hea köögisõber. Mina olen Argo Vassin, 37-aastane. Olen ma koduses köögis, täna tahan teha koobima küpsiseid. Natuke teistmoodi, kui ennem teinud olen. Siin on mul 250 grammi koobima. Siin on 80 grammi võid. Siin on jahu 180 grammi. Suhkrut on 3 suppilusvett. 2 suppilusvett on kookose helveid. Küpsispulbrit on 1 teelusvett. Ja natuke paneme ka soola. Siin me segame kohupiima ja või siin ära. Lisame siis jahu, teeme taigna. Siis rullime lahti. Ja siputame peale suhkru, natuke kookoselbeid, rullime kokku ja lõikame siis parajad tükikesed ja läheb ahju. Siin kõige enne segunusse me paneme koobima. Ja toasooja või. Kõik ained peaks olema. Toasooja, mis me ka siin ei tee. Jahu sisse natukene. Nii. Ja küpsispulbri panna ka jahu sisse. Ja siis saab muudugi läbi sinna. Ja segame selle nüüd või. Ja kogubime ära, siis lisame talle jahu. Ilmselt tuleb siis võibolla laua peal segada. Nii, nüüd paneme jahu sisse. Jah, ega siin kerge ei ole. Üritame siis nüüd teda jahu siis pöörata. No, paistab, et on juba täinas küllalt hea. Selline kätekülgene, et otsuselt ei hakka. On vormitav ja selle siis nüüd me võime jagada. Kui siin on 3 lusikatäit suhkrut, siis võib selle jagada 3. Nugamule ei ole muidugi. No, 3 niimoodi. Umbes täpselt. Ja siis tuleb lahti rullidele. Ja muidugi siis on vaja rulli. Ja üritame selle siis nüüd lahti rullida pitlikuks. Nii, ja siit siis muidugi saaks ära võtta selle sirgemaks lõidata. See pärast läheb meil ära. Kõverad selvad. Nii. Ja siia peaks siis siputama peale suhkrut.
Niin. Se aina vinset se puitteva maitse. Ja nyt peaks siis keerama. Teda rulli. Tihedalt kokku. Saimme yhden syksyn tiheitä rullia. Ja siis siitä peaks nyt otamme siitä siis koskit 6-senttimetriset tykit. Umpes silmä järki. Tuleeko siis paljon tuleb? Oi, niin. Niin tuli. Ja ne panemme siis siihen pannille. Pannille. Siis kun kõik tehtud on. On siis nüüd viimased. Ja tõstame nad siis siia pannile. Ja lähevad ahju. Nii, head kutsumist neile. Nii, siit ma tulen ahjust. Ja oli 20 minutit. Ja tõstame nad natukene mõnema ütleda jahtus. Ja nüüd tõstame nad siia kandikule järelküpsema. No. No, ma upe. Pakun et lambaid mahu palju. No, panen se keskelle siis. Kun rohkem ei mahu enam. Niin, ja nyt tuleks siis proovida ka. Lõikasin ühe pooleks. Ja vaata, mis siin sees on siis. Alt on pruun ilus. Näette selline. Maitseme ka. Maitse tal on. Jaa. Väga huvitav. Kui meeldis minu video, pange siis alla meeldib ja teeme jälle midagi. Kohtumiseni.